There's a passage where the Buddha talks about how to find happiness in this lifetime and focuses on your activities outside. But as is often the case, when the Buddha is talking about things outside, he's also talking about things inside. So it's good to listen to this lesson and see what you can bring in. There are 4 things he recommends. One is initiative. Otherwise, you don't just sit around and tell yourself, well, I'll just be content with whatever I got. Sometimes you don't have much to begin with, but you can make something out of it. Suppose you have an egg. Now, if the egg is raw, initiative would say, there's something you can do with the egg. You can cook it various ways. If you just leave it raw, try to eat it, you could easily get poisoned. In the same way, if you want to find happiness in life, you take what you've got and you do your best to make something good out of it. This is something that's stressed over and over again in the forest tradition, largely because many of the monks came from poor families. And they realized that the only way out of poverty was not to sit around and be content, but to have some initiative, to figure out what you can do with what you've got, what you could make of yourself. As Ajahn Lee once said, if you have discernment, you can have just one machete to your name and you can still set yourself up in life. So initiative involves using your discernment to see what potentials you have and what you have already, how they can be developed. And then you work at it. So the discernment there goes together with the right effort. The second quality the Buddha talks about is maintaining what you've got. In other words, once you've gained something, you take good care of it. You don't just let it sit around and get harmed by this or harmed by that. But again, take what you've got, maintain it well. And John Fung used to like talk about being with the Ajahn Mun. Well, Ajahn Mun was extremely frugal. Old rags would get stitched together, used for cloths for wiping your feet. Old coconut shells would be made into spittoons. Then you looked after what you had. You didn't treat it carelessly. The third quality is having a sense of proportion in how you spend your wealth. You're not too frugal, but you're also not a spendthrift. If you're too frugal, you become a miser. You don't get any pleasure out of what you've gained. Put all that work in and you don't allow yourself any pleasure. It creates a very narrow mind state. You start resenting other people's happiness too. You get some pleasure out of what you've got. But you're not wasteful. You do save. Finally, the fourth quality is having good friends. Buddha talks about 4 qualities you look for in a good friend. Someone who has conviction, virtue, generosity, discernment. Because these are the people who will advise you well as to what you should do with your wealth for your true well-being. Their conviction will help remind you that what you do has to be skillful. You can't harm anybody. That carries over into your virtue. With the generosity, you share what you've got. Because what you share then becomes yours in a deeper way, which you develop the perfection of generosity. It becomes a good quality in your mind. Your mind becomes more spacious, more open. In John Lee's words, the whole world becomes your home. The sky is your ceiling. The sun and the moon are your personal lights. Where you go, you have relatives because you've been generous. There's the discernment. Think about what your true well-being involves.
That question, what when I do it will lead to my long-term welfare and happiness. That's the foundation of all discernment. So it's a good question to keep in mind. When the Buddha explains these qualities, initiative, maintenance, proper use of your wealth, having admirable friends, context is he's talking to a layperson about how to have a happy life. But when you take it inside, you realize that also applies to your meditation. You have to have initiative in your meditation and expect the world to make way for you to meditate. You have to do it. You have to be the one who sets your mind on this path. This is where you want to go. And you don't just content yourself with what you've got. The Buddha said the secret to his awakening was discontent with skillful qualities. Sounds strange. There's so much about contentment. But the Buddhist contentment is largely a matter of getting priorities. Content yourself with just what you need. Shelter. You're not spending too much time worrying about those things and to amass more. It gives you more time to meditate, practice. There's a quality of discontent with where you are. Take what you've got. Figure out what can be the best use I can make out of this. So like right now, we're focusing on the breath. Look at it, and it seems like it has potential. You stay with it over time. Give it your full attention. And to see you can make something out of the breath. In terms of how long it is, how short, deep, shallow, heavy, light, fast, slow. Have an impact on your body. You can adjust the breath in such a way that it's a good impact on your mind. Allow that sense of well-being spread through the body. It becomes real intense. Harmony in the body, harmony. That's a well-being that's hard to get in other ways. Showing your initiative, trying to make something out of what doesn't seem to be all that promising to be. It was Ajahn Lee in the forest when he had his heart attack. The diet he was on, provided by the hill tribes, precisely the diet you do not want when you have a heart attack. Lots of bamboo shoots. It's going to be bad for the heart. Lots of peppers. That was it. Rice. Much to go on. In terms of medicine, there was less. What did he have? Didn't have much, but he had his breath. I figured out, what can I do with this? Make this my medicine. That's how he discovered the method that he taught from that point on. Saved his life. Another 8 years after that. So that could be a good basis for teaching concentration. Important part of concentration is that you get your awareness fully in the body. Get out of your head, body. Fully inhabit your body with a sense of well. That's initiative. Got to take what you've got and make something valuable out of it. And you maintain it. Remember that breath is there not only to sit here with your eyes closed, but as you go through this is your foundation. Have full body awareness in the same intensity that you do when you're sitting here. But while you're walking around, we have at least some part of your body where you sense that breath is flowing here and it feels. That gives you your foundation. Keep that going as you stay, and when the time comes down again, you're right here. If you've kept your dog on a very short leash,
the dog to come, there's no problem. You leave it on a wander off, find around bushes and trees, lampposts, benches, people. Then when you want it to come down, settle down again. You have to unwind all those things. Try to keep a sense of being right here, body, as much as you can. As you go. Question comes, how do you put it to use? That's the third step. Do use it to assist in well-being. You also invest it further. You come out of meditation. Ask yourself, when the mind runs to something, and why? Sometimes it'll go out of sense of duty, that responsibility. Sometimes it'll look for a quick fix. Sight, sound, smell, taste, tactile sense. But try to figure out why. Use the meditation to create a sense of well-being, because as the Buddha said, your discernment can see the drawbacks of sensuality. But if you don't have the pleasure of concentration, and if you don't allow yourself to sit in that pleasure, soak through the body, let it soak through the body, and you're going to go back to your old sensual ideas, fantasies. Enjoy the meditation. Remember, not to just enjoy it, test it. To figure out what is there in the mind that keeps going for things that are unskillful, that goes for the short-term happiness at the expense of the long-term. That's how you spend your wealth, but not be a spendthrift. And finally, having good friends. This means on the outside level, listen to the Dhamma, read the Dhamma. Minimize the amount of time you're spending with other parts of the internet, other parts of the world, because people will pull you down. What you get out of the internet is other people's ideas of what they want you to want. And you have to ask yourself, is this really what I need to know? Is this really what I need to be preoccupying myself with? I've got work I have to do inside. The message of the internet, the message of the media in general, is that what you're doing right now is not that important. What other people are doing, that's a lot more important. Pay attention to them. Which is the opposite of the Buddha's message, which is what you're doing right now is the important thing for you. You're shaping your present and you're shaping the future. So you want to shape it well. So listen to that kind of Dhamma. Listen to those messages. Those are your friends. The more you listen to those good friends outside, then you find that the friends you have inside, in other words, all the different members of the committee of the mind that are on the side of the Dhamma, will get strengthened. Your values will be right. You find it easier and easier to practice in difficult situations because you're talking to the right people. The people who encourage you, urge you, rouse you to practice. This is what you have in this life. What can you take with you when you go? All you have is the qualities you've built into the mind and the things that you've done with your speech and your body. The karma, in both cases, that's your wealth. That's all you can take with you. Everything else you have to put aside. You have to drop. You never know when that message is going to come that you've got to go. John Lee's image. You never know when you're going to be forced to immigrate. You can't stay in this place any longer. You got to go. What do you have to take with you? What you're built into the mind. So keep your focus right here. What you're doing right now, what you're training in the mind is yours. It's as if you're packing your bags to go. It's if you let the mind just wander around with whatever.
and you're just packing junk into your luggage. Then you have to carry it. As the Buddha says, that kind of karma is heavy. It's the karma that comes from the good skills you develop inside in terms of virtue, concentration, discernment. That's light. So think about these ways of finding happiness. Where are you going to look for your happiness? How are you going to create it? It doesn't come floating there. And it's not simply there if you allow it to yourself to open to the present moment. Because there's a lot of potential suffering in the present moment. The present moment is not a place to rest, it's a place to work. You're constantly putting it together through your intentions. Taking the raw material provided by your past karma, putting it together with your new karma. It's like a construction site, like the site we saw today. There's a lot of work going on. And you have to be very careful as you walk around the present moment. So you have to be very careful as you walk around a construction site. So we're not here to just stay in the present moment. We're here to use the present moment as a place to develop our initiative, learn the skills of maintaining our wealth, using our wealth wisely, and associating with good friends. That's how we find happiness both outside and inside. A happiness that lasts. Sang ความดีเราต้องเชื่อในความดีไม่ใช่ว่าความดีจะลอยมาหาเราต้องสร้างต้องทำต้องออกกำลังเพราะฉะนั้นต้องหาวิธีจะอย่าให้กำลังของเราท้อถอยต้องปลุกศรัทธาท่านจึงเรียกว่าเป็นพละข้อแรกเลยถ้าว่าได้มีศรัทธาจริงๆในการปฏิบัติมีศรัทธาในการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าตรัสรู้จริงๆและความหมายของความตรัสรู้ของท่านมันเกี่ยวเนื่องกับชีวิตของเราตรงที่ว่าท่านทำได้ท่านคือเป็นมนุษย์เราน่าจะทำได้เพราะเราเนี่ยเป็นมนุษย์เหมือนกันท่านอาจจะเป็นมนุษย์ที่พิเศษแต่ท่านสร้างความพิเศษขึ้นมาเพราะไม่ได้ท่านคือมนุษย์ธรรมดาเหมือนเราท่านดูสิท่านเกิดมากี่ภพกี่ชาติขณะเป็นสัตว์เดรัจฉานยังสร้างบารมีได้นี่เราอาจจะสร้างบ้างก็ต้องเชื่อในคำสอนของท่านแล้วก็ต้องเชื่อในตัวของเราเองด้วยว่าเราทำได้ถ้าไม่งั้นก็ท้อถอยยังไม่ทำอะไรเลยเพราะว่าไม่ไหวจริงๆนี่เรียกว่าตัดกำลังของตัวเองก่อนที่จะออกถ้าไม่โอกาสที่จะรู้ว่าความเพียรของเราสร้างความดีได้แค่ไหนเป็นเพราะเหตุนี้ที่ท่านเรียงพละกำลังใจของคนศรัทธาเป็นข้อแรกศรัทธานี้มันก็ต้องขึ้นอยู่กับความไม่ประมาทเกี่ยวเนื่องกันตรงที่ว่าการกระทำของเรามันมีผลจริงๆสร้างความทุกข์ได้สร้างความสุขได้
ต้องระวังอย่าให้กิเลสมันเข้ามาครอบงำเพราะฉะนั้นต้องมีการภาวนาฝึกสติของเราอยู่กับลมหายใจเข้าออกแต่งลมของเราเป็นที่สบายใจของเราจะได้ยินดีอยากอยู่ถ้าเราไม่สบายมาอยู่เข้าออกไม่กี่วาระไปแล้วสร้างของเรายินดีที่จะอยู่กับพิจารณาลมของเรายาวสบายไหมหรือสั้นเข้ายาวออกสั้นเข้าสั้นออกยาวลึกตื้นเร็วช้าหยาบละเอียดและทดลองของเราจงได้ที่รู้สึกว่าสบายทั้งเข้าทั้งออกแล้วก็รักษาจังหวะนั้นไว้จนกว่าจะไม่สบายอีกแล้วก็ปรับปรุงอีกนี่เป็นการฝึกความเพียรฝึกสติฝึกสมาธิในตัวความเพียรอันไหนที่ไม่ดีเราก็ละอันไหนที่ดีในจิตใจของเราก็เจริญพอเรากำหนดได้ว่าทำแบบนี้เป็นที่สบายของเราก็จำไว้เอามาใช้ในการภาวนาต่อไปภาวนาของเราจะได้กลายเป็นวิชาขึ้นมาขั้นแรกจะเหมือนกับว่าเราออกไปยิงนกกลางคืนมองไม่เห็นอะไรไม่รู้กระสุนไปทางไหนตัวนกอยู่ที่ไหนเราก็ไม่รู้บางทีก็ถูกบ้างไม่ถูกบ้างส่วนมากไม่ถูกแต่เวลามันฟลุกขึ้นมามันถูกก็ไม่รู้ว่าถูกเพราะอะไรเพราะเราไม่ได้ใช้ความสังเกตแต่เราสังเกตว่าลมสบายแบบนี้หายใจยาวเข้าสั้นแบบนี้เป็นที่สบายของเรากำหนดที่จุดไหนในร่างกายของเราเป็นที่สบายแล้วก็จำไว้คราวต่อไปแล้วก็พยายามแต่งแบบนั้นทันทีเลยมันดูซิมันจะสบายไหมไม่สบายแล้วก็ใช้ความสังเกตต่อไปอีกนี่เราจึงจะเจริญคุณธรรมในจิตใจของเราได้เป็นกำลังของเราแต่ก็สำคัญอย่างที่ว่าเรื่องศรัทธาคือบางครั้งมันขี้เกียจทำต้องรู้จักปลุกใจของเราพระพุทธเจ้าสอนอธิบายก็มีสอนที่ปลุกใจก็มีมากต่อมากพอให้ท่านเห็นว่าไอ้ที่จะต้องอธิบายนั้นมันก็ไม่สู้เท่าไหร่นักแต่ว่ากิเลสที่จะตัดรอนมันก็มากต่อมากต้องหาอุบายเข้ามาทางขี้เกียจแล้วก็ต้องสู้เขาได้เข้ามาทางลังเลสงสัยก็ต้องสู้เขาได้มาทางไหนก็ต้องมีวิธีแก้ทางนั้นจึงต้องใช้ความเพียรแล้วก็ใช้สติคอยระลึกฝึกจิตของเรารวมแล้วพละทั้งห้าก็ต้องอาศัยซึ่งกันและกันถ้าไม่มีศรัทธาก็ทำไม่ได้มีศรัทธาแล้วก็ทำความเพียรความเพียรไม่ใช่เพียรทั่วไปเพียรในการที่จะทำใจของเราให้สงบใจที่สงบนั้นมีกำลังอยู่ในตัวเป็นการเทียบองค์มรรคกับข้อปฏิบัติของเราเหมือนกับป้อมประการที่ชายแดนสมาธิก็เป็นอาหารของทหารคือความเพียรชอบนายทวารสติชอบต้องมีอาหารที่ดีแล้วมีสมาธิของเราเป็นอาหารมันจึงจะมีกำลังที่จะต่อสู้กับเหตุการณ์ได้แต่อาหารนี้ไม่ใช่มาเองเราก็ต้องทำวงการมาที่ศรัทธาอีกถ้าว่าใจของเราเคยเป็นสมาธิแล้วเราจะรู้ว่าอ๋อสมาธิมันดีอย่างนั้นดีอย่างนี้แล้วก็ท่านบอกว่าดีกว่านั้นยังมีอยู่พยายามแนะนำจิตใจของเราให้กลับไปทำแล้วทำอีกทำแล้วทำอีกจนกลายเป็นวิชาขึ้นมาเป็นกำลังของใจเราอยู่ในโลกนี้ต้องอาศัยกำลังใจด้วยกำลังกายด้วยที่กำลังกายนั้นมันดีตอนที่เราหนุ่มๆสาวๆพอแก่ลงไปมันชักถอยจนแค่ลุกเดินบางครั้งก็ไม่ไหวเจ็บนู่นปวดนี่แล้วร่างกายกำลังกายถอยไปเราจะเอาอะไรก็ต้องเอากำลังใจเราเลือกถึงคนที่ในอดีตเวลาเขาป่วยก็ยังสำเร็จได้
เป็นพระโสดาพระสิทธิกาพระอนาคาพระอรหันต์ก็มีอยู่ท่านเอากำลังจากไหนก็เอากำลังจากใจเพราะท่านสร้างกำลังขึ้นมาก่อนเรานี่เราดีๆอยู่เราพยายามสร้างให้มีเต็มที่และความดีทั้งหลายแหละมันคุ้มถ้าเราเชื่อในความดีเชื่อในความสามารถของเราที่จะสร้างความดีได้ก็มีโอกาสที่จะเป็นไปได้หากว่าเราไม่เชื่อเลยถึงแม้ว่าพระพุทธเจ้าจะสอนอยู่ต่อหน้าเลยถ้าเราไม่เชื่อในท่านเชื่อในความสามารถของเราก็โมฆะไปท่านจึงว่าเวลาฟังธรรมะหนึ่งอย่าไปดูถูกผู้สอนสองอย่าไปดูถูกคำสอนสามอย่าไปดูถูกตัวเองเพราะว่าท่านที่เทศน์ท่านคงจะมีความรู้บ้างแล้วก็ค่อยฟังธรรมะของท่านมีอะไรดีอยู่ในนั้นเรามีความเชื่อว่าถ้ามีความดีเราเป็นมนุษย์สร้างความดีได้เราน่าจะสร้างได้จากนั้นมีอีก2 ข้อหนึ่งทำใจให้เป็นหนึ่งตั้งใจฟัง2โยนิโสมนสิการก็น้อมเข้ามาในจิตใจของเราธรรมะที่ท่านสอนนั้นจะแก้ไขปัญหาในจิตใจของเราอย่างไรบ้างโดยเฉพาะอย่างยิ่งปัญหาก็ทุกข์ที่เราสร้างอยู่ท่านแนะนำยังไงจึงจะช่วยไม่ให้สร้างความทุกข์ตามที่เราเคยสร้างมานี่เรียกว่าฟังด้วยศรัทธาทั้งในธรรมะศรัทธาทั้งในผู้แสดงศรัทธาในตัวเราเองความสำคัญของศรัทธานึกถึงว่าตอนเป็นพระเจ้าตอนแรกกำลังใจตรัสรู้แล้วเคิดท้อใจขึ้นมาที่จะสอนทุกคนก็เห็นว่าจะต้องลำบากไหนจะสอนธรรมะไหนจะสอนวินัยเรื่องพระเรื่องภิกษุณีสร้างความไม่ดีอะไรอย่างนี้ก็ต้องปัญญาภาษาสอนเพื่อจะให้ละเขาก็ไม่ละสอนเพื่อวางเขาก็ไม่วางสอนให้เราเป็นคนเรียบร้อยเขาก็ไม่สนใจความเรียบร้อยท่านก็ต้องต่อสู้กับสิ่งเหล่านี้ท่านก็ท้อใจขึ้นมาจะคุ้มไหมท่านคิดทีนี้สัมปติพรหมก็ร้อนใจขึ้นมาตายแล้วพระพุทธเจ้าสร้างบารมีพอที่จะสอนได้ถ้าเกิดกลับใจไม่สอนทำยังไงโลกก็แย่ลงมากราบทูลขอให้พระองค์ได้สอนคนที่จะได้ประโยชน์ก็คงมีอยู่พระองค์ก็พิจารณาเห็นว่าถูกต้องตามที่สัมปติพรหมบอกไว้ว่าจะต้องมีคนอย่างน้อยบางคนที่พอจะรับธรรมะได้จากนั้นท่านก็ประกาศท่านเปิดประตูไปสู่ความอมตะธรรมแล้วก็ให้คนที่มีหูนะแสดงศรัทธาเริ่มด้วยศรัทธาเลยถ้าศรัทธาเป็นไปได้อย่างอื่นก็ต้องเป็นไปได้เราพยายามปลุกใจของเราทุกวันความดีเป็นสิ่งที่เราสร้างได้และมันคุ้มเรามีโอกาสตอนนี้ที่จะสร้างก็จะรออย่างนั้นเป็นไปอย่างนี้อันนี้เป็นอย่างนั้นรอไปจนตายก็ไม่ได้ทำหมดโอกาสเรามีโอกาสตอนนี้เราสร้างตอนนี้เลยด้วยความไม่ประมาท
ก่อนที่จะออกจากภาวนาขอทั้งหลายมีความสงบสุขภาวนากันเถิดผลบุญกุศลที่เราได้สร้างมาถ้ามีใครอนุโมทนาเราก็ยินดียกให้เข้าหมด Before we leave meditation, spread thoughts of goodwill to all beings in all directions. Think of whatever sense of peace and well-being felt during the meditation and dedicate it to others, other beings who you know are suffering right now, or to all beings in all directions. May we all find peace and well-being in our hearts. And with that thought, you can open your eyes.